Tamni bagwi norok tini oro phaina nang? Chwng tini oro phaimani wngkha de hojom bujono tei kok kalimani, chini borom gwnang EM Komol Koloi tei Naran Birendra Tripura tei ang ani somondhe je video viral wngmani tei kok kalimani bo o bono tei tini chini okra, ADC ni okra borom gwnang Purna Chandra Jamatia, bini twiphang bai tini oro achuklai chwng kok salaikha. Oro tongo borom gwnang EM Bhabaranjan Reang, tei masa chini bukujuk borom gwnang EM Doli Reang, tei kaisa chini EM Ajesh Tripura, tei MDC borom gwnang Debashish Tripura, borokni bwskango chwng kok salaikha. Oro kok salaiwi o jaga sokha je chwng o gotona no tai bari rwliya, ebong chini jati hamkraini bagwi chini for the interest of our society, of our people, for the development of our society and for peace and harmony bagwi chwng bono kaham khai tei loriliya bono oro mwthang lai sinai ebong borom gwnang Komol Koloi bo tini tongthani tongmani bini pre-schedule kaisa program tongmani bagwi bo kisa dol ma thango bini bagwi ebong tai kaisa date khaijakha 1 tarik November oro kaisa tai je batani honorarium tei program khaijaknai o dino tai onno dophani borok bo tongnai, bishes kore Molsom bai Murasing, nai tei Tripura tinta dopha tei oro borok ekta program khainai, o program o borom gwnang Komol Koloi bo tongnai, ang bo phainai oro ja wnglaimani chini duijonni moddhe misunderstanding oro no phainai ebong bo CEM bo kok saklaikha. Ebong kha khaio chwng bono tai loriliya chini Tiprasa dophani bagwi kaham bagwi ebong chwng bono tai orono paiyana hinwi kha chong tong. Ang asa khlaio jehetu CEM bono uddog nahorkha bo orono painai. Hwnkhe sir, tei thaisa swngmung ang sana muchungkha je nwng apni je samani o ani tei je video viral wng hwnmani. Abo khe o video viral khaimani khe kuno kha khamjaknai, na kha bainai, na keboni mungwi khoroksa swkni mungwi hamya khe viral khaijak ta? Nwng kok saka aro. Ani no nichoi ani press meet nukkhna. Press meet dai ang saka je pura gotona. Ang i jaga o tao ar kwtal khlai sakai. Bo bohu alochito, chorchito bishoy. Ebong Tripura ni Tiprasa rok bishes kore joto nungjak bono. Ang oro kwtal khe sana thangkhe tok kok bo kwtal khe nukhornai. Ang bono kha khlaio chwng Tiprasa dophani development bagwi, peace and harmony, shanti sompoti rokhan bagwi o kok rokno tai kwtal khe wngnani nailiya. Kha khamani to nogo ani press meet ang detail saka, bono kwtal khe tei khuchana muchuya. Chwng kwthanani naio, dopha bai dopha, tai Tiprasani hamkraini naio, bini bagwi chwng kwcham kok khusai tai kwtal khe mane somporko hamya wngnani muchukya. Hwnkhe je 1 November o no kaisa tamno tei panda wngnaisa? O je nini bata rwnani, honorarium rwnani, social ni je borok somajpoti rwnani kok samani, abo aphuru khainai, aphuru borok Komol Koloi bo tongnai, je chwng bo phaidi chwng tongnai, oro malailai, bo borokno bono aphuru mane oro kwthalainai bwtwi CEM bini ichha ebong bo bono uddog nahar tong. Abo place rok no thikana rok bo jaga. Oro no sir, bisi authority borok khlainai. Tei kaisa kok swngmung sir, lai thangjak salo je Sokotwiso khadumung panda rok khaijakha, him botor rok khaijakha, amo twi le tamo sanai? Yang bo jemon borom gwnang Komol Koloi ni bini supporter bo tongnai, Birendra Tripura Narani supporter bo tongnai, aro jitu video viral khaijakha, bini bagwi chwrai rok kha dukha, bo kha dumani bagwi no borok bini khub prokash khaikha. Sababik, sotospoto je keu borok khaimano, tabuk bo ano kutuk tongo, onek kok hamya hamya sawi. Hoito Komol Koloi ni bo kutuk tongo, kok hamya hamya sawi. O jaga to bo jonosadharon khaimani. Ang khaimya, oro miya bo nini onek ekjon opposition leader no nukna, borok bo, bo bui khaimani ang script kaisa khainai. Ano bo jemon kutugo, bono bo kutugo, ano hamjaknai bo tongo, bono bo hamjaknai tongo, bo ses kwrwi. Baithak kok kwchar ma, kok kwchar ma. Paithak je kok kwcharna muchungmani tamo tong? Chini dophani borok no chini je tongmani Tripura rajyoni joto chwng Tripura kok sanai rokno chwng sana muchungo. Chwng oro dopha dopha hamjalaiya, hamjalaiya wngnani muchungjakya, chwng hamjalainani muchungo. Ebong jara chini dopha je tongnai, borok chini dopha ba buini dopha ba tongnai rok jate chini santi sompoti rokha ma khainai, chwng kwthalai ma tongnai. Tamoni bagwi chwng Tiprasa rokno hamkrai nainani bagwi, santi sompoti rokha khainani bagwi, chini unnoyon khainani bagwi oro kwthalai ma tongnai. Oro ani Birendra Tripurani sartho jorito ya, Komol Koloini sartho bo jorito ya. Chwng o jaga o nijini sartho babu tiyag khai chwng Tiprasani sarthe ma kwthalainai. O ani jotto takhuk bukhuk norok koimung ebong ani jara Tripura dophani borok rok ang saklaio, chwng jehetu positive way te cholai tongo, no o jaga o kha ta khamdi, chwng kaham kwrwng khai painai hinwi ang kha khaio, ebong o jaga o chini borom gwnang CEM bo je uddog nahakha, chwng bono belai belai hamjakma rwo bini uddogno, ebong chwng bini oro sohojogita bo khlainai, cooperation chwng khlainai.